Andorang so tabuka parsombaonta, jumolo ma hita martangiang na hohom di rohanta be. Sadari on parhalado dohot keluarga HKBP Serpong, marpungu do hita laho mangkalashon sada taon na imbaru na pinasahat ni Tuhanta tu hita. Na satia do Tuhanta i manguluhon dohot mangiringiring ngolunta, dohot saluhut pangkobasionta manipat sataon na salpu i. Eben Ezer, rasirasa nuaeng diurupi jala didongani Debata do hita, Ibana do Debata na mangurupi, marmudumudu jala mangaramoti pardalanan ni ngolunta siganup ari. Dibahen i tama do pujion ni pamanganku Jahowa, patimbulonku do Ibana sian nasa rohangku. Horom ma ahu di jolona mamuji goarna i, sai na pingkiranku do sian nasa rohangku. Alani i ale Tuhan, bonaannami ma taon na pinasahatmon tu hami, antong di bagasan unduk dohot serep ni roha. Naeng bongotanta ma parsombaonta di tonga ni punguan parhalado dohot keluarga on. Alani taparade ma rohanta, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Patimbulonku ma Ho ale Debatangku, Ho ale Raja, jala pujionku ma goarmu ro di saleleng ni lelengna. Ganup ari ma pujionku Ho, jala pasangaponku goarmu ro di saleleng ni lelengna. Timbul do Jahowa sipujion situtu, tung na so hadodoan do hatimbulonna i. Sai na masitonaan do angka sundut papujipuji angka jadijadianmu, jala masipaboaan do nasida di hagogoonmu angka na sumurung i. Sai pingkiranku do di na uli ni hamuliaonmu na sangap i, dohot angka barita ni halongangan angka na binahenmu. Mandok mauliate ma sude jadijadianmu tu Ho ale Jahowa, jala dipuji angka niasianmu do Ho. Haleluya. Haleluya, pinuji ma Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus dohot Tondi Parbadia. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, mandok mauliate do hami na pungu on tu adopanmu, ala diramoti Ho do hami saleleng di taon 2022 na salpu i, jala dipatolhas Ho hami taripar tu taon na imbaru, i ma taon 2023 on. Ala ni i tung tama situtu pujion jala pasangaponnami goarmu, ala sudena asi ni roham dohot denggan ni basami. Sai asi ma roham, sai unang tulak hami nuaeng. Sai dongani ma hami di bagasan taon na imbaru on. Pasupasu hami ro di angka ulaon na denggan nang sude na huula hami marhitehite goarmu. Alai na gumodang, pasupasu ma hatam na badia i tu rohanami, asa gabe na imbaru rohanami, asa tarpamasuk Ho hami tu banua ginjang na di hasusuda ni bohalnami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 260 ayat 1 dohot 4, holan Jesus do hubaen donganku. Hatangihon ma pujipujian di hasesaan ni dosanta. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai sasada goarna i do na timbul, di atas hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. Haleluya, puji ma Jahowa, hamu ale angka sian banua ginjang. Puji hamu ma Ibana di angka banua ginjang. Puji Ibana sude hamu ale angka surusuruanna. Puji Ibana sude hamu ale angka paranganna. Puji Ibana, ho ale mata ni ari dohot bulan. Puji Ibana sude hamu ale bintang angka na marsinondang i. Hamu ale angka raja ni tano on dohot sude angka bangso. Hamu ale angka pangarajai ro di sude angka panguhum ni tano on. Hamu ale angka dolidoli dohot na marbaju pe. Hamu ale angka na tuatua rap dohot angka na bajar. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, Ai sasada goarna i do na timbul, diatasi hamuliaonna i do tano dohot angka langit. Jala Ibana patimbul sada tanduk ni bangsona, bahen pujipujian di sude angka na niasianna, di angka anak ni Israel, bangso hasolhotanna i. Haleluya. Pinuji ma Tuhan i Debata ni Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Dipatindang do di hita sada tanduk haluaon di bagas ni si Daud naposona i. Hombar tu na hinahatahonna, marhite sian soara ni angka panurirangna na badia i sian na robi. Haluaon sian angka musunta dohot sian tangan ni angka na manghosomi hita. Laho mangasi i angka amanta marningot padanna na badia i. I ma uarina na niuarihonna di si Abraham amanta i, paboa lehononna tu hita, asa di hita marhalado di adopanna i, so pola marhabiaran be. Dung malua hita sian tangan ni angka musu, marhabadiaon jala marhatigoran di adopanna i, saleleng hita mangolu. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 574 ayat 1 ro di ayat 2, puji ma Debata. Puji ma, puji ma Debata, na niaina do hupuji Debata. Nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na niaina do hupuji Debata. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Sai arahon donganmi ro tu Sipalua i. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon ma denggan basana i. Tangihon hamu ma hata ni Debata, i ma turpuk epistel di partangiangan bona taon, parhalado dohot keluarga sadari on, i ma na tarsurat di 1 Korintus bindu 14, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 12, tajaha ma marsingkat soring. Eahi hamu ma haholongon i, ringkoti hamu ma angka partondion, alai na rumingkot i ma manurirangi. Ai na marhaha do na binahen ndada dongan jolma dipanguhumi Debata do. Ai ndang dapot antusan i, hahomion do dihatahon di bagasan tondina i. Alai na manurirangi i, jolma do dipangkulingi, laho pauliulihon, mangapoi jala mangapuli. Na pauliulihon dirina do na marhata na leban, alai huria i do na pinauliuli ni na manurirangi. Las do rohangku nian, anggo saluhut hamu marhata na leban, alai ummarga do na manurirangi, ai sumurung do na manurirangi asa na marhata na leban, anggo so laos dipajojor laho pauliulihon huria i. Asa ale angka dongan, molo tung ro ahu manopot hamu jala holan marhata na leban ahu, aha ma gunana i di hamu, anggo so huhut huhatahon tu hamu pangungkapon manang parbinotoan manang panurirangon dohot poda? Umpamana, uninguningan angka na marsoara nang so mangolu, songon tulila manang hasapi, angka samak soarana, songon dia ma dapot botoon na tinulilahon manang na hinasapihon? Songon sarune rupani, anggo so tangkas soarana, tung adong ma na marhobas tu tongatonga. Songon i ma hamu di parhataan i. Anggo so tangkas parhataanmuna, songon dia ma dapot antusan na hinatahon, nda songon alogo mamolus nama i? Torop do antong ragam ni parhataan di portibi on, angka na marsiboan laguna be. Anggo so huboto antusan ni hata i, hira so dongan jolma ma ahu di roha ni na mangkatai i, ibana pe songon na so dongan jolma ma di rohangku. Songon i ma di hamu, sapala diringkoti hamu partondion, lului hamu ma nasa tau paulihon huria i, asa adong hasurunganmuna. I do sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 66 ayat 1 dohot ayat 3, Debata baen donganmi. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, na hutanda hami marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Hasangapon, hamuliaon dohot puji-pujian ma di Ho ro di saleleng ni lelengna. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan, ala diramoti Ho, diparmudu-mudu Ho do ngolunami. Dilehon Ho do denggan ni basam di hami. Tangkas ma i di bagasan tingki on. Humpangkilehon hami marhite dilehon Ho dope hahipason di hami. Alani boi do hami angka parhaladom na sian tonga-tonga ni huriam dohot keluarga marpungu di bagas jorom on, di bagasan hahipason dohot las ni roha. I ma ale Tuhan, mangkalashon denggan ni basam na mansai balga di tonga-tonga ngolunami. I ma pandonganionmu di huriami, tarlumobi angka parhaladom di bagasan sataon bolon, taon na salpu, taon 2022. Alani boi hami bongot di taon 2023 on. Ale Tuhan Debata pardenggan basa jala parasi roha. Mansai godang do denggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpu i, taon 2022. Dipangolu jala diramoti Ho do hami. Dilehon Ho do las ni roha di hami. Dilehon Ho angka na ringkot di parngoluonnami. Diapuli Ho jala dipargogoi Ho do uju marungkil hami, uju marsitaonon hami. Ndang dipasombu Ho hami tingki di hagaleonnami. Alai tanganMu na sun badia i do manggomgomi hami umbahen i margogo hami. I do las ni rohanami ale Tuhan. Ala ni i patut do Ho sipujion dohot sisombaon di tongatonga parngoluonnami dohot saluhut angka jadijadionMu di portibi on. Nang songon i ma ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, hupasahat hami ma ngolunami dohot saluhut ngolu ruas ni huriaM holan tu tanganMu na badia i. Ho ma hupangasahon hami di tongatonga parngoluonnami, tarlumobi di taon na imbaru on, taon 2023. Taon na mansai maol, taon na mansai borat molo pandohan angka na malo. Manang didok do taon resesi, manang tahun kehancuran ekonomi dunia. Sai pos do rohanami molo Ho do hupangasahon hami ale Tuhan. Alana hurajumi hami do, ndang adong na so mungkin tarpatupa Ho di tongatonga parngoluonnami. Ala Ho do pargogo na so hatudosan i. Ala ni i, ndang mabiar hami ale Tuhan, ndang ganggu rohanami, jala ndang hatahuton hami. Linggomi ma hami marhite tanganMu na badia i. Pasupasu nang angka na niula tangannami, nang saluhut ruas ni huriaM. Tatap ma angka na marsahit, jala lehon ma hamalumon nang hahipason di nasida, asa boi songon hami ale Tuhan, mamuji pasangaphon goarMu na badia i di bagas joroM on. Pasupasu nang songon i hami parhalado di tongatonga ni huriaM. Pargogoi ma hami mangulahon angka tugasnami marhite angka tohonnami, asa marhite hagogoon na sian Ho i, margogo ma hami di na laho marmudumudu ruas ni huriaM. Ale Tuhan Debata na marmulia jala na sangap, tangkas do diboto Ho ale Tuhan, di taon on, taon 2023, ditotophon HKBP do tema taon on, i ma taon profesionalisme dalam penatalayanan. Marhite taon on disuarahon jala ditogihon do hami asa mangula ulaonnami hombar tugas dohot panjouon na pinasahatMu tu hami. Huula hami asi ni rohaM na hujalo hami marhite biar maradophon Ho. Jala huula hami angka ulaon na pinasahatMu tu hami di bagasan roha na hibul dohot roha na tulus. Antong ale Tuhan, sai pargogoi ma hami laho mangulahon songon na pinangido tema ni taon 2023, taon profesionalisme dalam penatalayanan. Nang songon i pe ale Tuhan, di bagasan taon on dipatupa HKBP do, i ma ale Tuhan, dipamuhai, i ma program sentralisasi. Ale Tuhan, lehon ma roha semangat, lehon ma las ni roha di hami saluhutna, baik full timer, baik angka parhalado di tongatonga huriaM HKBP secara hatopan, nang songon i ruas ni huriaM secara hatopan ale Tuhan. Asa tongtong ale Tuhan di bagasan semangat laho mendukung program sentralisasi, ya Tuhan. Asa jumpang ma ale Tuhan roha marsitolongtolongan, roha marsiurupan di hami. Asa marhite program i ale Tuhan, marsangap ma goarMu na badia i. Ale Tuhan Debata pangapul roha na sumurung, apuli ma angka na dangol, angka na marsak, angka na gale dibahen angka sitaonon. I ma na dihilala angka dongan sabangsonami nuaeng na di Manado. Marungkil do nasida ala sitaonon na niadopi nasida nuaeng, i ma banjir dohot tano longsor. Tatap ma nasida saluhutna ale Tuhan. Apuli nasida ale Tuhan, tarlumobi di keluarga korban na monding. Mian ma asi ni rohaMi di nasida, asa margogo nasida laho mangadopi sitaonon i. Ale Tuhan Debata mual ni bisuk dohot hapistaran, lehon ma bisuk dohot hapistaran di angka pimpinan, dohot panggomgominami, baik pimpinan di HKBP Hatopan, nang songon i panggomgomi ni bangsonami, asa boi nasida di bagasan bisuk dohot hapistarna sian Ho i, mambahen dalan haputusan-haputusan na dumenggan, laho mamajuhon huriami nang songon i bangsomi. Ale Tuhan Debata, on ma tangiang dohot elek-eleknami, na hupasahat hami marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hami. Mauliate ma dipasahat rohanami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 826 ayat 1 ro di ayat 2, Gohi Ahu Tuhan. Gohi Ahu Tuhan marhite hatami. Gohi Ahu Tuhan marhite hatami. Songon udo na rumardo Tuhan di sumurmi. Gohi Ahu Tuhan marhite hatami. Gohi Ahu Tuhan marhite hatami. Gohi Ahu Tuhan marhite hatami. Na mauas do tondingku, o Tuhan, di hatami. Gohi Ahu Tuhan marhite hatami. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Barita na uli di hita di parpunguanta di partangiangan manang ibadah syukur bona taon parhalado dohot keluarga HKBP Serpong di manogot on, i ma hata ni Debata na gabe tema di taon on di HKBP, taon profesionalisme, i ma na tarsurat di Filippi 2 ayat 12. Songon tongtong ni pangoloionmuna na sailaon, unang holan jumpa di hamuna ahu, lam songon i ma di na padaodao ahu, mardongan biar dohot lomos ni roha, ulahon hamu ma haluaonmuna. Di bahasa Indonesia didok, hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu senantiasa taat, karena itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Bukan saja seperti waktu aku masih hadir, tetapi terlebih pula sekarang waktu aku tidak hadir. Melengkapi nats ini, saya akan bacakan dari 1 Petrus 4. 1 Petrus 4 ayat 10 dan 11. 1 Petrus 4 ayat 10 dohot ayat 11. Masipatureturean ma hamu ganup marguru tu asiasi na jinalona, songon angka juara bagas na burju di ragamragam ni asiasi ni Debata. Ia adong na marjamita, naeng ma songon angka pandohan ni Debata. Ia adong na marhobas, naeng ma sian hagogoon na nilehon ni Debata. Asa di saluhutna i, marsangap Debata marhitehite Jesus Kristus. Di Ibana ma hasangapon ro di salelenglelengna i. Bahasa Indonesia. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Jika ada orang yang berbicara, baiklah ia berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Allah. Jika ada orang yang melayani, baiklah ia melakukannya dengan kekuatan yang dianugerahkan Allah, supaya Allah dimuliakan dalam segala sesuatu karena Yesus Kristus. Ialah yang empunya kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang. Karunia. On ma hata na jotjot tarbege. Jala godang do tarsurat di Bibel, ya, bahasa Indonesia, karunia. Kita sering dengar ini. Kita sering diskusikan ini. Apa itu karunia? Kita sering dengar, jangan-jangan kita tidak paham artinya atau maknanya. Kalau kita baca Alkitab 1 Petrus 4 terjemahan bahasa Inggrisnya, gift. Gift itu kadang-kadang bisa diterjemahkan dengan kado dalam bahasa Indonesia, ya, bingkisan, gift. Tapi di sini karunia bahasa Inggrisnya gift. Sementara kalau kita lihat bahasa aslinya, bahasa Yunaninya, karunia di sini harisma. Harisma, dari kata harisma muncul kata harismatik. Aliran yang menekankan karunia-karunia. Hata Batakna nangkin hujaha asi-asi. Asi-asi. Kata dasarnya sama dengan asi ni roha. Asi roha, asi-asi. Ya. Nah, apa itu karunia? Karunia itu sesuatu yang dimiliki seseorang yang kemudian menjadi bagian dari dirinya, bahkan menjadi bagian dari identitas dirinya. Itu karunia. Nah, kalau kita lihat dalam terjemahan, dalam kamus bahasa Indonesia, karunia itu yang pertama, karunia berarti belas kasih. Misalnya ada kalimat, "Dengan karunia Allah saya dapat menyelesaikan tugas ini." Dengan belas kasih Allah. Itu arti yang pertama. Arti yang kedua, karunia itu adalah pemberian atau anugerah dari yang lebih tinggi kepada yang lebih rendah. Pemerintah mengaruniakan piagam atau pemerintah mengaruniakan gelar pahlawan nasional kepada pemerintah yang lebih tinggi kepada rakyatnya. Maka dalam konteks Alkitab, karunia itu pemberian dari Allah kepada kita, kepada manusia. Karena itu, karunia bagi tiap orang berbeda-beda, Amang Inang. Iya, berbeda-beda. Nah, yang sering mungkin kita sulit membedakan atau kadang-kadang campur aduk, ya, tapi memang berkaitan, kita sering mengkaitkan karunia dengan talenta. Karisma dengan talenta, atau kalau talenta dalam bahasa Indonesia, bahasa Inggris talent. Bahasa Indonesia, talenta menjadi bakat. Indonesia Got Talent. Indonesia mencari bakat, bukan mencari karunia, mencari bakat. Ya, itu bedanya. Nah, lalu coba kita buka kamus bahasa Indonesia, Kamus Besar Bahasa Indonesia, bakat artinya apa? Bakat artinya dasar atau kepandaian atau sifat atau pembawaan yang dibawa sejak lahir. Itu bakat. Karena itu, Amang Inang, kita mungkin sering dengar, "Ai sian dia do iboto on marende?" Menurun dari bapaknya atau menurun dari mamanya. Mamanya parende, anaknya parende. Bakatnya menurun. Ya, bawaan sejak lahir. Nah, karena itu, dari dua hal ini, maka kita bisa simpulkan, karunia dan bakat itu sesuatu yang diberi oleh Yang Maha Tinggi, yang lebih tinggi kepada kita. Berarti karunia dan bakat tidak bisa dipelajari. Betul ya? Nggak bisa dipelajari, itu pemberian. Karunia itu pemberian. Apalagi kalau dikatakan dalam bahasa Indonesia, dibawa sejak lahir. Itu bukan dipelajari. Anugerah, sesuatu pemberian dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Sekarang pertanyaannya, ada seseorang yang pandai bernyanyi, suaranya bagus. Itu karunia atau bakat? Molo malo marende, karunia do i manang bakat? Bingung. Bingung ya. Ada seseorang yang pandai memasak, lompan-lompanna tabo, terkenal. Itu karunia atau bakat? Masih bingung juga, nggak ada yang berani jawab. Ndang ujian on amang inang, ndang pola salah pe, ndang pola persoalan ya. Karunia atau bakat? Bakat. Ada seseorang yang pandai bicara, pandai mengajar. Karunia atau bakat? Karunia, bakat. Ada seseorang yang pandai berbicara dan senang berbicara. Begitu pandainya dan begitu senangnya berbicara, ketika pengkhotbah berbicara di mimbar, dia pun berbicara kepada sebelahnya di bangku. Karunia atau bakat itu? Mangkatai parjamita, i so mangkatai do tong imana i bangku. Karunia atau bakat itu? Bingung. Atau ada seseorang yang pandai berbicara, malo mangkatai, alani malona, gabe bisa holan na pahata-hata dongan, pahata-hata halak. Karunia atau bakat itu? Bakat. Ya, ada orang yang pandai berbicara dan kalau berbicara selalu dengan emosi, wajah yang penuh kemarahan gitu. Holan nisungkun saotik, ai tor naek saring-saringna gitu ya. Itu karunia atau bakat? Bakat. Baik. Ya, kita sering sekali, memang split, sering sekali kita mencampuradukkan antara karunia dan bakat. Nah, pertanyaannya, kalau gitu yang mana yang termasuk karunia dan mana yang termasuk bakat? Mana yang termasuk kharisma, asi-asi, dan mana yang termasuk talent? Coba kita lihat, amang inang. Yang pertama, karunia atau kharisma atau gift atau asi-asi itu berasal dari Tuhan. Itu yang pertama, poin pertama yang paling mendasar. Karunia itu pemberian Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, karena karunia atau kharisma itu berasal dari Tuhan, maka sudah pasti itu baik. Nggak mungkin Tuhan memberi sesuatu yang jelek. Amin. Iya kan? Kalau pemberian dari Tuhan pasti baik. Tujuannya pun baik. Karunia itu pasti sesuatu yang indah, sesuatu yang menyenangkan, yang berguna. Dan yang ketiga, kalau Tuhan memberi karunia, pasti ada tujuannya. Itu yang ketiga, pasti ada tujuannya. Lalu apa tujuan dari karunia? Yang terutama ada dua tujuan dari karunia yang diberikan Tuhan. Yang pertama, memuliakan Tuhan. Dan yang kedua, menjadi berkat. Nah, dari dua tujuan ini, kita sudah bisa lihat, bisa membedakan ini karunia atau bukan. Yang pertama memuliakan Tuhan dan yang kedua menjadi berkat. Itu sebabnya dikatakan oleh Petrus tadi yang saya baca di ayat 10, "Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang pengurus yang baik dari kasih karunia Allah." Dari siapa? Dari Allah. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang saudara terima dari Tuhan, dari Allah. Jadi karunia itu konteksnya tidak bisa dipisahkan dari melayani. Itu karunia. Melayani. Maka ketika kita bicara melayani, maka tidak bisa juga dipisahkan jadi berkat. Pelayanan harus jadi berkat. Pertanyaannya berikutnya, kepada siapa Tuhan memberi karunia? Tu ise do dilehon Debata asi-asi? Jawabnya, kepada setiap orang percaya. Kepada setiap pengikut Kristus, kepada setiap orang beriman, Tuhan memberi karunia. Lalu apa saja yang termasuk karunia atau termasuk karisma? Mari kita lihat Alkitab. Jawabnya ada di Alkitab. Di dalam Alkitab ada beberapa ayat yang menguraikan tentang karunia, tentang karisma. Roma 12 ayat 6 sampai 8, Rasul Paulus berkata, "Demikianlah kita mempunyai karunia yang berlain-lainan menurut kasih karunia yang dianugerahkan kepada kita. Jika karunia itu bernubuat," pertama, bernubuat, "baiklah kita melakukannya sesuai dengan iman kita. Jika karunia untuk melayani, baiklah kita melayani. Jika karunia untuk mengajar, baiklah kita mengajar. Jika karunia untuk menasehati," menasehati itu juga karunia. Itu sebabnya tidak semua orang bisa memberi nasihat. Ada orang ditanya bisa memberi nasihat dengan lembut. Tapi ada orang ditanya, bukannya nasihat, malah dimarahin dia. Iya. Jika karunia menasehati, maka baiklah kita menasehati. Ya, lalu ada lagi, jika karunia untuk memberi pimpinan, hendaklah ia melakukannya dengan rajin. Jika karunia untuk berbagi, hendaklah ia memberi dengan ikhlas. Berbagi juga ternyata karunia. Jadi kalau ada orang pelit, dia nggak punya karunia untuk berbagi. Itu pengertiannya kan. Karunia, berbagi itu karunia. Ya. Lalu di 1 Korintus 12, Rasul Paulus berkata, "Rupa-rupa karunia, ada rupa-rupa karunia, tetapi satu Roh." Apa saja karunia itu? Ada karunia berkata-kata dengan hikmat. Ada karunia berkata-kata dengan pengetahuan. Ada karunia iman, ada karunia menyembuhkan, ada karunia mengadakan mujizat, ada karunia bernubuat. Ada karunia membedakan bermacam-macam roh, ada karunia berkata-kata dengan bahasa roh, ada karunia menafsirkan bahasa roh. Itu sebabnya Paulus pernah berkata, ketika ada orang yang berkarunia berbahasa roh, itu tidak jadi berkat dan tidak ada gunanya kalau tidak ada yang tahu artinya. Jadi jangan orang merasa bahwa berbahasa roh itu karunia yang paling hebat, yang paling luar biasa, ketika dia tidak ada dampaknya, benefitnya untuk orang yang dengar. Apa gunanya? Paulus berkata harus ada juga orang yang berkarunia menafsirkan bahasa roh. Nah, itulah antara lain, saudara, daftar karisma atau karunia yang tercatat dalam Alkitab. Sekarang pertanyaannya, apakah karunia dengan bakat itu sama? Tadi cenderung dari amang inang sepertinya beda, ya. Ada yang amang inang sebut karunia, ada yang amang inang sebut bakat. Coba kita lihat apa persamaannya. Ada persamaannya. Yang pertama, karunia dan bakat adalah sama-sama berasal dari Tuhan, jelas. Tadi kamus mengatakan bawaan sejak lahir itu bakat, tentu dari Tuhan. Ya. Lalu yang kedua, persamaannya karunia dan bakat itu adalah kekhususan, kelebihan yang dimiliki tiap-tiap orang dan masing-masing beda. Jadi tiap karunia, tiap orang punya karunia dan punya bakat yang berbeda, dan itu yang membuat orang itu menjadi unik, punya ciri khas. Itu persamaannya. Sekarang perbedaannya apa? Apa perbedaan karunia dengan bakat? Perbedaannya, yang pertama, bakat bermanfaat untuk pribadi, tapi juga bisa untuk umum. Itu bakat. Bermanfaat untuk pribadi, tetapi bisa juga untuk umum. Karena itu, bakat bisa jadi profesi. Dia bakatnya mangalompa, buka catering dia, datang uang dari situ. Dia bakatnya mengajar, punya bakat mengajar. Dia masuk perguruan, dia jadi guru. Dari profesinya sebagai guru, dia dapat uang. Bakat. Perbedaan yang berikutnya, karisma diberikan Tuhan khusus berkaitan dengan gereja. Bukan di luar gereja. Bukan di luar persekutuan. Karena itu, ketika kita bicara karisma atau karunia, konteksnya, kaitannya selalu persekutuan di gereja. Sedangkan bakat, tidak. Indonesia mencari bakat, itu bukan gereja. Lalu yang ketiga, bakat bisa dimiliki orang yang tidak beriman. Itu bakat. Bakat bisa dimiliki siapa saja, Kristen maupun non-Kristen. Karena itu, Indonesia Got Talent, Indonesia Mencari Bakat, pesertanya tidak semua Kristen, malah mayoritas non-Kristen. Sedangkan karisma, karunia, itu diberikan Tuhan khusus kepada orang-orang percaya, kepada orang-orang beriman. Karena itu, saudara, jadi jelas bedanya ya. Karena itu, saudara, karunia atau karisma itu baru nyata sebagai karunia bila itu dilakukan atau diwujudkan bukan sebagai prestasi pribadi. Karena itu, ketika kita bicara tentang karunia, jangan bicara tentang puji diri. Hebat do imana bah. Ah, jago do imana na maragenda i bah, hata Batak na holpu inna. Unang intor las rohamu angka sintua i molo ipuji ruas. Jago do imana maragenda gitu ya. Sebab yang kita cari setiap pelayanan di gereja, kemuliaan siapa? Kemuliaan siapa? Kemuliaan Tuhan, bukan kemuliaan kita sebagai parjamita atau sebagai paragenda atau sebagai apapun kita. Sebab itu gereja di dalam persekutuan. Ya, jadi bukan prestasi pribadi. Tetapi karunia itu dilakukan di dalam konteks ketaatan kepada Tuhan sebagai hamba Tuhan untuk melayani Tuhan. Dan tentu dalam konteks melayani Tuhan, maka diharapkan karunia atau karisma itu jadi berkat dan mendatangkan kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi, amang inang, kalau ada karunia tapi justru mengakibatkan perpecahan, itu pasti bukan karunia. Pasti bukan karunia. Oh, malo do imana, memang dia berkarunia lah untuk berkata-kata, mengajari. Berkarunia berkata-kata, alai mamula-mula, ndang karunia non i. Molo hata Batak, perbada do goarna. Jala ndang masuk karunia perbada, kan ndang adong kan, nangkin hujaha, adong dibege hamu? Ndang adong karunia. Karunia parbada inna, daong, ndang masuk karunia parbada. Karena itu, karisma harus selalu dipakai di dalam konteks pelayanan dan persekutuan gereja. Karunia dipakai untuk melayani sesama, bukan melayani diri sendiri. Untuk memuliakan Tuhan, bukan untuk memuliakan diri sendiri. Yesus berkata di Matius 20 ayat 28, "Anak Manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani." Itu gunanya karunia. Dan ini juga menjadi dasar dari pelayanan gereja. Gereja datang bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani. Kita representasi Kristus. Itu sebabnya gereja disebut tubuh Kristus. Yesus raja gereja, kita tubuh Kristus, kita anggota tubuh Kristus. Lalu di Matius 25 ayat 14 sampai 30, di sana Yesus menceritakan perumpamaan tentang talenta. Nah, ini talenta. Ya, tentang talenta, bukan tentang karunia, bukan tentang karisma, tapi perumpamaan tentang talenta. Ada hamba yang menerima lima talenta, ada hamba yang menerima dua talenta, dan ada hamba yang menerima satu talenta. Apa yang terjadi dengan ketiga hamba itu? Hamba yang menerima lima talenta melipatgandakan talentanya. Hamba yang menerima dua talenta mengembangkan dan melipatgandakan talentanya, sehingga berkembang, bertambah. Tetapi hamba yang menerima satu talenta mengubur talentanya. Karena dia merasa, "Ngapain aku capek-capek, yang dapat untung dia kok, aku yang capek," inna rohana huroha. Ini konteks kita antara hamba dengan Tuan. Tuan kita di sini Yesus Kristus, Raja Gereja. Ya. Lalu ketika Tuan itu pulang dan ia menagih, membuat perhitungan, ya, membuat perhitungan dengan hamba-hambanya, kepada hamba yang menerima lima dan dua talenta, tuannya memuji mereka karena mereka mengembangkan talenta itu. "Baik sekali perbuatanmu itu, hambaku yang setia." Tetapi kepada yang menerima satu talenta, apa kata tuannya? Tuannya marah. "Hai kamu hamba yang jahat dan malas." Dan hamba itu dicampakkan ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sini talenta itu diterima dari siapa? Dari Tuan. Itu tadi persamaan karisma dengan talenta, Amang Inang, ya. Persamaan karunia dengan talenta. Sama-sama pemberian, kan? Kan ndang na ilului hamba i talenta i, daong, na ilehon tuanna do talenta i tu ibana. Supaya dikembangkan, pemberian. Sama seperti karunia. Jadi karunia adalah pemberian Tuhan yang harus dipakai, yang harus dikembangkan, dimanfaatkan untuk melayani Tuhan. Itu karunia. Untuk memuliakan Tuhan. Lalu bagaimana dengan pertanyaan tadi? Ada orang yang pintar berbicara dan suka berbicara dan kerjanya membicarakan orang lain. Itu karunia atau bakat? Masih bingung? Itu karunia atau bakat? Itu karakter. Karakter. Bukan karunia. Bukan bakat. Karakter. Adong diboto hamu donganmu markarakter songon i? Ada? Oh, ada beberapa yang munduhunduk begini, yang lain nggak berani munduhunduk. Karakter apa itu? Karakter itu berkaitan dengan sifat. Sifat itu berkaitan dengan sikap. Sikap itu berkaitan dengan kebiasaan. Karakter itu sesuatu yang terbentuk sejak lahir. Kalau tadi bakat dibawa lahir, kalau ini terbentuk sejak lahir. Ia bisa berupa sifat yang menurun, ya, tetapi ditambah dibentuk oleh situasi, lingkungan, pola asuh, pengajaran, pendidikan. Itu yang membentuk karakter seseorang. Jadi setiap orang yang memiliki karunia, dia harus pakai karunia itu untuk melayani. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Dan setiap orang yang melayani, dia harus berkarakter pelayan. Siapa teladan kita kalau kita bicara tentang pelayan? Siapa teladan kita, Amang Inang, sebagai parhalado? Ise do tiruanta molo marhobas, molo melayani hita? Siapa? Tuhan Yesus. Seperti yang ia katakan tadi, Anak Manusia datang bukan untuk dilayani, tetapi untuk melayani. Dan salah satu peristiwa yang Yesus lakukan konkret, bukan hanya ilustrasi, tapi konkret, praktek nyata di hadapan murid-muridnya adalah ketika ia menunduk di hadapan murid-muridnya, membasuh kaki murid-muridnya. Luar biasa itu. Luar biasa. Kita belum tentu mau atau pernah melakukan itu. Itulah karakter pelayan. Seperti Yesus, rendah hati, bahkan mau merendahkan dirinya sebagai hamba, sebagai pelayan. Lalu karakter pelayan yang berikutnya apa? Ramah. Amang inang, kalau misalnya amang inang pergi ke restoran atau ke bank atau ke kantor, kalau pelayannya jutek atau nggak ramah, manang na use dibaen sipanganon di meja, pasti marah kan? Ini servisnya, pelayanannya kok nggak bagus ini restoran ini, kok bank ini kok pelayanannya nggak bagus, ya kan? Kita komplain ketika kita tidak dilayani dengan baik. Itu bicara sekuler ya, di kantor, di bank, di restoran atau di mana. Apalagi di gereja. Harusnya lebih dari itu. Ramah. Dan yang ketiga, tentu karakter pelayan adalah penuh kasih dan sukacita. Apa pun tugas pelayanan yang kita lakukan, mari kita lakukan, kita kerjakan dengan sukacita. Unang marungutungut. Holan au, holan au torus, holan au. Puji Tuhan, ketika Tuhan bersedia memakai amang atau inang, dan sering-sering inang dipakai Tuhan, oh, itu sesuatu yang patut disyukuri. Berarti Tuhan mau pakai amang dan inang. Penuh kasih, penuh sukacita, sehingga dengan kasih dan sukacita pasti baik. Itu logika, itu sederhana itu menjelaskannya. Ketika kita mengerjakan sesuatu dengan sukacita, pasti las do roha mangulahon i kan? Alai molo nga nipungka marhite ungut-ungut, marungut-ungut, apa jadinya? Kita ndak sejahtera, mengerjakannya juga tidak dengan sukacita, hasilnya juga kadang-kadang justru tidak baik. Maka apa pun pelayanan yang Tuhan berikan kepada amang inang sebagai parhalado di HKBP Serpong, terutama di tahun profesionalisme ini, mari kita kerjakan tugas pelayanan itu dengan kasih, dengan sukacita. Apalagi kalau kita punya talenta, punya bakat, terutama ketika Tuhan memberi karunia kepada kita, kepada saudara, kepada amang inang. Mari kita pakai karunia itu, karisma itu, melayani Tuhan. Sehingga Tuhan senang. Dan seperti tuan yang memberi kepada hamba lima, menerima lima dan dua itu, tuan itu memuji hambanya itu dan mengajaknya kepada satu pesta yang besar, dia menerima upah yang luar biasa. Jika ada yang berbicara, baiklah ia berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Allah. Jika ada yang melayani, baiklah ia melakukannya dengan kekuatan yang dianugerahkan Allah, supaya Allah dimuliakan di dalam segala sesuatu. Yesus Kristus, Ialah yang mempunyai kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Kiranya firman ini memberi semangat, amang inang, di tengah kegalauan situasi ekonomi, sosial, politik, yang katanya tahun gelap lah, resesi ekonomi lah, apa. Dalam konteks kita sebagai hamba-hamba Tuhan, sintua, calon sintua, keluarga, parhalado, kita punya tugas dan tanggung jawab yang Tuhan siapkan untuk kita di tahun 2023 ini. Mari kita kerjakan tugas-tugas pelayanan kita dengan baik, dengan sukacita, dengan damai sejahtera, menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, dan menjadi berkat bagi jemaat. Selamat melayani, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate ma Tuhan, disombahon rohanami tu adopanmu, nunga dipatubegehon Ho hatam na badia di tonga-tonganami di partangiangan bona taon parhalado HKBP Serpong rap dohot keluarga. Ale Tuhan, suanhon ma hatami, lopokkon hatami tu bagasan rohanami. Ale Tondi Porbadia, pargogoi hami, patau hami ndada holan manangihon hatami, alai pargogoi jala patau hami mangkangoluhon dohot mangulahon hatami di bagasan ngolunami siganup ari. Tama do tongtong pujionnami goarmu na badia, jala mandok mauliate hami Tuhan, ala rade Ho mamillit hami gabe parhalado, gabe sintua, gabe calon sintua, gabe pandita marhalado di tonga-tonga ni huriami. Pos rohanami ale Tuhan, molo rade do Ho ale Tuhan manjou hami gabe pangula di porlakmi, tontu na rade do tongtong Ho ale Tuhan mangurupi hami, mangalehon gogo dohot bisuk di hami, tarlobi marhite asi-asi na pinalumehonmu tu hami ganup marsada-sada, asa hupangke hami karunia, talenta, kharisma, asi-asi na pinasahatmu tu hami, i ma gabe dalan laho manghobasi, marhobas di tonga-tonga ni huriami, dalan pasu-pasu, habaoran ni pasu-pasu di ruas ni huriam, jala tau sangap di goarmu na badia. Antong pargogoi hami ale Tuhan, angka parhalado ni huriam, di na mangulahon angka ulaon panghobasion di bagasan taon 2023 on ale Tuhan, anggiat sude program dohot angka rencana panghobasion naung husepakati hami, naung huputushon hami, denggan lancar mardalan, tau las ni roha pasu-pasu di ruas ni huriam, jala goarmu ma tongtong marsangap marmulia di tonga-tonga ni huriami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Songon hatarida ni hamauliateon ni rohanta, tapasahat ma peleanta. Tapuji Tuhanta marhite Buku Ende nomor 763 ayat 1 dohot 2. Molo Jesus donganmi las roham, Jesus sipangurupmi las roham, hot haporseaonmi dohot pos ni rohami, mardongankon Jesus i las roham, las roham, las roham, mardongankon Jesus i las roham. Marsinondang ma di ho bintang panghirimon i, mardongankon Jesus i las roham. Molo Jesus donganmi las roham, jagaonna tondimi las roham, tiruonmu ma tongtong dame nang holongna i, saleleng ni ngolumi las roham. Las roham, las roham, mardongankon Jesus i las roham. Marsinondang ma di ho bintang panghirimon i, mardongankon Jesus i las roham. Huria na hinaholongan, nunga tangkas be tadai songon dia hinauli ni holong ni Debata di punguanta sadari on. Ai nunga tangkas taida asi ni roha ni Debata siboan haluaon ni saluhut jolma. Di taon 2023 on, dipatau Debata ma hita bongot tu sada ngolu na gok haimbaruon na laho sipareahanta. Diparhatutu rohanami do ale Tuhan, holan asi ni roham dohot denggan ni basam, nang pasupasum na mangihutihut pardalanannami dohot ulaonnami manipat taon 2022 na salpu i. Di taon 2023 on, sai parrohai ma hami mamilangi ariari ni ngolunami, asa dapotan roha na bisuk hami. Asi ni roham ma hupuji hami, ala Ho do na manobus hami. Paias ma rohanami gabe soranganmu, rohanami gabe ingananmu, jala pangke ma Tuhan ngolunami gabe ulaulam. Pargogoi jala patau ma hami ale Tuhan di ulaon na denggan i. Alani i borhat ma hami mangulahon ni Tuhan i di ngolu siganup ari, jala Debata bahenonnami dongannami. Debata mandok, pir ma tondim, jala marsihohot, unang marsiondit roham jala unang tahutan. Ai Jahowa Debatam do donganmu, manang dompak dia pe ho mangalangka. Alai tanda ni padanta do Debata, taongkuhon ma songon pandok ni Tuhanta Jesus. Songon on do didok Tuhanta Jesus, Ahu do na mamillit hamu, asa laho hamu jala marparbue jala mian parbuemuna i. Hupadiri asa laho marparbue jala mian parbuemuna i. Hita na pinillit ni Tuhanta, ingot ma hata ni Tuhan i. Parbuehonna nasa na denggan, na hombar tu patik ni Tuhan i, na tarjou do hita paimbaru diri di bagasan Kristus Tuhanta i. Tasolsoli ma nasa dosanta, tapaubah ma rohanta, tapelehon ma nasa dirinta, baen pelean na mangolu na badia di Tuhan, na hinalomohon ni Debata. Alani i borhat ma hamu di bagasan las ni roha mandalani ngolumuna nang angka ulaonmuna. Ida ma, ndang nok mata jala ndang modom anggo Debata sijaga ho. Jahowa do sijaga ho, Jahowa do parlinggomanmu di lambung ni tanganmu siamun. Amen. Husuru Ho laos huleahon diri, adong ma Ho di panjouon i, nang dileai jala diarsahi, husuru Ho gabe naposongki. Husuru Ho gabe sijala jolma, palua angka na tarihot i. Arahon ma asa tu hangoluan, husuru Ho ihuthon dalanki. Ahu sinuru ni Ama i, manuru Ho. Tapasahat ma peleanta tu harajaon ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Na marsahit, apu ni roha nang na marsahit.